اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. Ah, wak bi absen sabanta dulu, sia nan ndak tibo. Risa. Jam 1 tibo dek, Mak. Jam 1. Yo. Yo. Rara. Dek, Mak. Rido. Rido camak inyo, ndak surau dek, Mak. Patang ndak surau ni, ndak surau ah, rasonyo. Camak tadi ndak surau deh, urang japuknyo. Amak ado suruah surau mari lai. Padak ka surau anak ah, lah pandai bana amak nah. Si Amek. Amek pai lo mandi-mandi, tai deh. Ha, itu dah Rina. Ko dak dapek kaji guru nan salah. Ya. Sia kawan nan alun tibo? Kalek, Kalek, Kalek. Itu dak mau disabuik namo taragak di inyo, ya. Lah di ujuang-ujuang urang baraja ko nyo tibo se nah. Ayolah, awak se lu. Sampai ma ngaji patang tu dah? Indak kana, tah nak surau. Di, jan libo-libo jo ka surau. Urang beko lah ka MTQ nak sato lah. Beko dak rambau kecik ati. Yo, urang pai jo amak. Manjawek jo, manjawek jo. Ado nan dak ka surau, ado nan mandi tangah aia. Apo lalu? Basamo-samo se lah ayatnyo lai. Ayat 5 se lai. Cubo baco, Sa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma Redok jo Amek tadi ka? Jam bara keceknyo, Jar? Jam 3. Ko ari lah nak jam 3 lah. Paja pai girimik-girimik san. Nyo, nan Redok lamo nah, samo nak gadih. Make up lalu nyo ke. Yang pi nak baraja ngaji dah, yang sorang. Woi. Woi. Woi, panjang umur, ah. Amek lamo nah nunggu, Bang. Den ni tai deh lu. Lah, nyo lah. Lah. Tapi kali ko nyo jak Bang Kalek lu nyo. Awak ko harus pandai mangaji. Laki-laki. Lah. Ikut modal bini ciek, Bang. Iyo. Modal bini. Ngaji urang. Dagang tu dah. وأولئك هم المفلحون. Bu. Anak, inyo nak ka surau patang tantu dek nyo. Nyo ulang kaji di rumah. Ndak ado ulang dah, Mak. Apo ka tantu di kau? Atu, cubo kau baco dah. A tibo di tarakhir tu. Huna atau hun? Hun. Hun. Dak bakatai-katai kau tu. Juik dak jo apa dek kau tu. 8 taun dah maaja kau. Babayia doh minyak taruih. Abih-abih bareh se. Cubolah kau simak lu. وأولئك هم المفلحون. Itu urang mambaco ah. Bilo jo kau ka pandai, beko mati den lai dak ado urang ka maaja kau sorang-sorang siko. Nah, bacolah sadaqallah lu, sangaik itu se lu. Sadaqallahul azim. Eh, kok dulu ka den caritoan ka kalian sorang-sorang ah. Yo manangih urang nak mamacik mik dek nak mangaji. Kini ha, ka mamacik mik, malu mamacik mik. Dak ado nan tantu tajuik, tando panjang dah. Surau libur sudah taruih. Nyantai-nyantai nak ka surau sorang lah. Kau Sa, tu piala tu kecek ka kau ah. Tu amak kau dapek nah. Den pai mantanyo pai MTQ nah, subuah-subuah kami bajalan kaki nah kau, mbok piala gadang ati kami. Kau cek lai Ra, tu amak kau tu panyanyi kasidah dulu. Amak kau tu dulu kamari pai nah, ka tingkek propinsi lai lo bagai. Tu piala propinsi tu ha, tu amak kau tu. Kok Jadi, kau dak picayo, kau tanyo ka amak kau ko. Ha. Siko, Mak. Oh iyo, Mamak. Juara satu Festival Lagu Pop Indonesia. Eh, ma ado, Mak? Iko religi ye nyo sato ngah, nan kasidah doh. Amak kau. Putra, Mak, ah, Putra. Amak nan tea tu, den nan andi kini ko. Caliak, caliak. Kuah, cigok lah dak, Mak. Eh, Eh, iyo, iko Pak si Rido iko, ngah. Ah, nan Rido tu buliah bagarah-garah ka surau, nah. Ko nan pai lamak kau. Ah, ko ah, iko ah, iko ah. Ah, jadi jan kalah lo dek urang gaek awak lai. Kok kami dulu pi banyak nan kami karajoan, mangaji iyo jo. Yo, kami banyak lo yang kami karajoan, PR kami banyak taruih dek amak mah. Yo, paralu sakolah tu daripado mangaji dek kau nah, Ra. Patang kau libur jo. Oh, dek mambuek-buek tugas sakolah, baranti lo kau ka surau deknyo. Ndak baranti libur se nyo, sakali liburnyo, PR tu banyak. Nah, wa minyak dak duit babayia sorang tu. Kecek amak bisuak. Kau yo bisuak lah, Sa. Datang ka lamari lah den agian, Mamak. Tu 6 bulan dulu nan alun kau bayia dah nah. Tu jan dakok-dakok bana mambayia. Iyo, bisuak ciek lai den bayia, suek. Dulu ka Rara, lalu ko den bayia ka. Nah, ino ka lai. Kecek se ka amak kau, kau kau bayia dah. Sini, Pak. Mek, angkir, Mek. Den lo, Yang. Kadang. Yo, sabadik sinak urang mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Isa, Ra, jawek salam lu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Mak. Lai bi tibo je, ah. Santiang bana. Sa, pindah ka mari, ah, Sa. Ah, wak tibo. Urang pulang capek kami tadi nah. Sudah. Dia pulang capek. Dia sekolah. Ah, mandi tai dia mah. Ambil aja nah. Ni adek ni. Si Rido. Si Ki. Mak, nyo pai surau nak do nyo buek surek tu, Mak. Mak, surek ma kalak? Pi baru lu. Amek, ma. Yang topi dia nah, ndak ada pakai lah dia. Dak ado ka pai mangaji, bilang ka pai bamain ka surau ka. Jar, ma, Jar. Ndak takana mambaok e. Lai kau lalok malam ni? Ndak. Tak ado, sia nan takana. Ang, ang, baok mari. Sajadah. Tas ang buka. Beko kalian talambek-talambek tibo, dak dapek kaji den nan jadi sasaran di rang gaek kalian. Kecek nan dak pandai mangaji. Kecek nan dak pandai maaja. Lai ngarti? Lai. Angguik raso kayo ka lantai sorang-sorang. Lai. Talambek taruih. Lai ngarti? Lai. Mak, den jantungan, den tokok-tokok je. Beko sasak jantuang den beko. Jantuang kau ka urang gaek kau se kadun. Dak ka den doh, banyak nan ka den urus. Ko nah. Tu nyo takajuik nah. Pulang lah, Lek, pulang lah, Lek. Jan lah iko se mangaji. Ngaji, kita ngaji juga, ya, sini. Baru tibo se takajuik ang. Lah, Ra, baco nak urang kau kaji simak. Dia lah, tak baok, sudah lapun. Arah lah patang, Mak. Jadi, Mak. Kau baco. Pajar tu lah, arah patang tu alah. Tu acok-acok bana. Kau nak ka surau siko dak? Lah, Ra, kau lah baco lai. Nak jantan-jantan kau simak. Iyo, Kek. Bang, sabana ko, Lek. Simak, Lek. Iyo, Mak. Quran ang ndak ang buka doh, Bang, ka manyimak takah itu doh. Beko amak den, nyo salah nan ndak bi pandai mangaji sorang-sorang. Ko contoh, eh. Kau ajo nan kau tunggu, lai, baco lah, lai. Iyo, Mak, berang-berang san. Tu baa ka mambaco. Lah, baco lah, lai. Banyak dari dua kali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna. Bagaluik jo. Simak. ka surau mangaji nak pai lalok deh. Jan bakaluik jo, jan bakaluik jo. Deh, yo payah maaja anak urang. Ndak samo jo maaja anak awak. Angkek surek ang wah. Sai. Angkek, angkek. Di bawah nyo latakan Quran. Ndak bek. Oh. Ih, kamari amak. Beko dak bi dapek kaji wak deh, nyo salah di rang gaek kalian sorang-sorang. Ko ka iko contoh nan biaja sorang-sorang ah. Iyo, giek berang-berang. Yo babeda nan kaciak-kaciak kini jo nan kaciak-kaciak dulu. Ko nan kaciak-kaciak dulu lah gaek kini. Iko. Lah bi gaek-gaek, bisuak dak bi pandai se bi mangaji ah, lah ka dayo nagari ah. Lanjuiklah baco. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum. Woi, manga kalian ko? Caliak salah. Caliak salah. Sia nan manang? Mangaji, boy. Yo, yo, dak ado tu surang alah. Yo, dak ado tu surang alah, dak ado tu surang alah. Manyimak kecek den bagaluik ang sorang-sorang. Ang mek, tagak sabalah kaki sinan. Tagak sinan, tagak sinan. Bisa duduak dakek-dakek, Bang. Kau anak kau nak den atur kau nyo lah. Kau pakai sarawa pendek jo surau, Mak. Urang pakai sarawa panjang. Ngadu-ngadu kau, samo kau jo amak kau dulu ngah. Iyo, Tuan. Anak kau. Tagak sabalah kaki sinan. Sampai urang pulang. Ah, ndak urubah. Ndak beres. Balik se. Nyo nak nyo pacik talingo dah, Mak. Kau sampai ma den ngaji? Ka iko yo musuik ringan den maaja kalian surang tu. Dah sampai di sini ngaji tadi. Nah, lanjuik nah saketek lai. Yunfikun. Eh, aneh. Yunfikun. Di sinan se ulang saketeknyo. Ulang lah, Mak. Deh, deh, duo barih mangaji, baru kami dulu bakaja-bakaja nak mangaji saso. Iyo, tu nak urang tu lalok. Ah, baca. Nama aku yo lai, nama aku yo lai. Aku ah, pikun. Oh, tak itu lah dah. Deh, deh, deh. Nah, dah lai, langsung. Kok tak kayak kau tu? Astagfirullahalazim. Kok tak kayak kau ang ngaji golek. Bok lamak kamari bisuak. Puaso, Mak. Yo, pokoknyo bisuak dak buliah ka surau lah, kok tak kayak kau. Bok mak ang ka surau bisuak baru buliah mangaji dah. Doh, cubo kaji ang lai. Lai, Kak. Mulai, lai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nirrojim, ndak niu doh. Nirrojim. Ah, tu ah. Bismillah. Samo saro dapat, nak. Irrahmanirrahim. Anok lah, ang. Rahim. Ah. Yo, lanjuik. Yo, rancak. Kan rancak suaro tu ah mangaji. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur dan kehadirannya bahwa gerakan dakwah Al-Quran yang kita mulai. Alah, batua anak den aja. Di iko gek aging kaden gek baco lah. Yo buka lah surek du. Alah, mambarang ngaji, patang sampai di ma ngaji. Ini baru mulai lo. Baco. Iyo, masa urang ngaji. Tagak, iyo, Mak. Tagak lang, tagak lang, tagak lang. Ko gek aku ni baco. Agiah surek dulu ka si apo kah? Ka si Kalek kah? Tagak ang. Eh. Ade ni sanai. Tagak ang, cek den. Oh. Lain baco, lain baco. Tu lah, bagaluk je lah ka surau. Pikir. Kakinyo dah angkek lah, kakinyo dah angkek dah, Mak. Kaki ang. Ih, tagak, siapa suruahnyo? Samo dinyo tagak ang. Alah, alah. Malawan lo tu. Yo kajadian nagari ko keko. Yo beda ni jo apaknyo, nak. Jadi, jadi, jadi. Jadi, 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 jadi. Ati lah, ado ngaji surang. Dia ngaji jelek dah. Iqra-nyo. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Apo tu? To. To. La. La. Ba. Ba. Ah. Ba, to, la. To. To. La. La. Ba. Ba. Ba di ateh ba, ba namonyo. Ba namonyo. Tolaba. Ba, tola. To. Astagfirullah, kok. Apa kali ni, Bang? Deh, aneh. Ini uleh. Ini uleh, Mak. Ado mangaji ah. Kaki ang tagak, Diak. Lah tagak ang sinan bagaluak yo. Ko iyo ko cek deh. A. A. Ko. Ko. Ko baco lai. Yo. Sya. Sya. Sin gadang. Sya. A. Sya. Sin gadang. Sya. Sya. A, ga, ga. Kau, Ra. Iso je. Cukup manyimak ngaji, ndak nyamak. Ngaji, Sya. Ngaji, Sya. Ngaji, urang ngaji. Sya. Sya. A. A. Sya. Sya. Cubo baco katigo. A, da, sya. Lai pandai bang mangaji kah? Ang baco, ya, ang baco. Sya. Ko. A. Ko. Sya. A, baco. Syarara. Di ma datang ra-nyo? Ang tarara se panganang. Iyo nyo di sabalah awak. Biaso deh, Mang. Tu kau. Jan dikode-kode je nyo. Indak ado dek Bang Uda, ado dek. Anak. Dia kalau gitu dia minta pulang lah banyak. Beko ko pulang lau. Sa. Sa. Sya. Sya. Gadang sa. Di gagah kecil ya. Eh, tu gaek kecil-kecil. Bako ja, eh, lancar. Iyo, gaek lancar kato kacik. Cubo lah carito tu, Tete, lah, maksud Eh, gaek, kok kato kacik yo bana. Mato gaek, mah, lamo-lamo bibirik paraseng gaek, mah. Eh, gagah daripado kian surang. Kini lah, kini bako ancu. Eh, kini tapi lah manyabik bagai. Manyabik, manyabik. Kaki ang bah, sudah lah. Yo, gek, yo, gek. Ang bobok mota sudah. Ang coliak. Ini mati rajuk rumput. Ang coliak aja. Sa. Sa. Cimek eh, cimek eh, seh, wak lah gaek di mangaji dak eh pandai. Katigo ko, cuma, Lek. Sa. Katigo. Tu sa, cuy. Katigo kali baco. Iyo, tapi sa se sado. Ha, kali baco banyak-banyak bana. Sa, sa, sa. Manjawek je lai. Baco. Sa sado, sa. Tigo kali. Sa. Sa, sa, sa. Sa, sa, sa. Tu nak anu lalok, ah. Eh, andeh. Woi. Lambok je, Mak, lambok, Mak. Deh, andeh kajadian lah sorang-sorang. Jago. Indak sakik, Mak, deh. Weh, kalau pun sorang-sorang tagak kaki. Hilang, Mak. Soi lah. Lambok, Mak. Ah, soi lah. Kajadian, kok kadang-kadang bisuak. Sakik, Mak. Yo. Duduak angin lah. Ah, duduak je tadi je, Mak. Manjawek je ang. Mak. Kau alah lah, Ra. Oh, Ra baduo jo Risa izin pulang lu, leh, buliah. Santara lah. Kami ka bek kolak. Ka pamit je lah. Lah, cok kaji dah lah. Alah, lah dapek kaji tadi mah. Ande, cek ka mak ni. Lagian ustaz pos tek. Palak pantang. Kamu. Cok larin ya lah. Iyo, iyo, iyo lah. Ni pai tu, Mak. Assalamualaikum. Ah, ang lalu aja. Pajalnyo pai lah jo kami, ceknyo. Ang dong ngaji nah lah. Eh, mangaji je lalu deh, talambek. Tarasau. Ambiak kolak. Mangaji ang salasai lai doh, mangaji ang. Inyo dulu tibo tu dulu nyo pulang. Ang cik ko ah, surek ciek. Deh, adeh, yo lah payah maaja anak-anak kini ko mah. Pisang lamak campuak dak. Tunggu lu. Sabalun awak bek kolak, awak jilek baransel lah. Lah rasonyo kanai berang ini nah. Kanai berang. Lah, lah, lah. Kolak, kolak. Jadi kalian ko surang-surang ndak ado dasarnyo mangaji lah. Ha, kini cubo dibaco dari dasar awak baliak. Lah. Lah. Dak ado nan kuo-kuo. Ko sikalek, bagaluik jo lelek. Yo, kek. Ang bagaluik duo ni. Bagaluik jo lelek. Indak nyo bagaluik duo tadi. Biasolah nyo lai. Lah, cubo baco samo-samo. A. A. Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. Sorang, sorang, sorang. Jan bagaluik juo lah, eh. Indak, indak. Mak. Mak. Sabanta ko jadi, jadi tu bagaluik baliak. Baco. Ba. Ba. Iko yo kajam demi maaja kalian sorang-sorang, yo kah? Mana, mana, mana? Eh, angek-angek diang. Eh, bara abang, ma abang buliah pai ngaji ka? Nah, bakalu nanti yo. Mano, Mek? Ngaji dah bakalu dah, dah. Nak sini baraja ngaji dah. Dia nak pai dah, dah. Ya, bakalu ni baduo nyo. Ah, Mek. Galu ya, galu ya, mati pati ya. Ambiak jubek ni lah, bang, ilang lah. Ati amah ni bu rumah, bang, amah, bang, murid memang ngaji. Mati tangan dia ni, bang. Bau ben ada lah. Buka urang ngaji dia, sayang. Hei.